Dem no say make small pikin no get teeth when e stand o, but make e also get lips to cover am. Na im be the thing o, my people. Wetin dey happen right now, una no go believe am. Something e dey happen. Something very bad e dey happen, guys. Something very bad e dey happen. Guys, problem dey. Wahala e dey. Problem ó ti pọ̀ jù. Yo, yo, yo say no know say na so this life be o. He say this life is full of wicked people. Say this life too wicked. He say wetin he do now? He say who he offend? Hey, that question wey you ask, e come dey baffle me. Who did I offend? Where did I go wrong? And I said, really? Who you offend and where you went wrong? I come look back. I come say, ah, who Yo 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 dey ask this question? Who Yo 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 dey explain to? You cause this problem to yourself. No blame anybody o. Because this problem na you cause am. This katakata na you cause am. We warned you. Everybody warned you, but you did not listen. You dey talk say, Ola in-laws, dem dey jealous you. Dem dey tell you how to live your life. A decision that a man make for himself. Now we dey say e no good. That they have already make your decision to be with Judy Ekwensu, the gold digger. Why are they doubting you? See am o. The decision that a man make for himself. Look at the decision you make for yourself. The decision wey you make for yourself is to do what? Is to abandon your wife and your children. Follow Judy Ekwensu. That be the best decision wey you make for yourself. And Judy Ekwensu come out to defend you. How the decision wey Yul Edochie make for himself, how e dey affect Ola in-laws. But the same you now cry come out that you need justice. That you want to be free, that you are not free. That the whole world have turned their back against you. Same you. My people, wahala dey for ground. Before we go enter inside this main matter, I greet and salute all of una according to una time. Una welcome back to Ada Universe TV. There is no reason why. If you never subscribe, abeg follow me subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Don't forget, put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go down among the very first people wey go see am. Make una follow me, dey share my video. Make una also dey like my video. For those of una wey don join our membership, I say thank you. For those of una wey never join, please click and join our membership. God go bless all of una for us. We appreciate una well well. If you dey watch us from Facebook page, abeg press follow. Share our video woto woto without looking back, please. Because as I dey talk to una so, Yo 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 dey for regret boat. When leg dey pain Judy Ekwensu the gold digger, e leg dey pain am. So wetin come happen? The herbalist wey dey give am the medicine come talk say the thing get as e be. Say make dem carry am go village. Im mama say make dem bring am come. Im mama say make dem bring am come for am. So na him mama ask for am. Yo be no wan take am go village. Him mama say he wan see am. Una hear am? Wetin be the two he dey do am? He say he no dey feel anything for his leg. He go stand o. He go stand like 2 minutes. The leg go begin dey hurt am. He go stand. The leg go begin dey hurt am. Na the problem wey he get be that. If he sit down too much, the leg go dey pain am. He go dress, so if he dress now, take picture for his front. But he get pain. But when I come dey hear, they say, "Mama, make carry am come." Because according to the mom, it's get wetin they say they're supposed to do. The native doctor say make they bring am. Because they get what to do. They get wetin they're supposed to do for am. As he no well, him mama come go native doctor place for their town. Una know say they like native doctor well well. So native doctor come advise say if you want to be good, to be okay, make you tell that man wey dey stay with. Make the man carry am come back to village. So they say, "Yo, yo, yo, carry am go back today." I don't know whether I go leave am there. I don't know whether na the same day, whether na 2 days they go stay. I don't know. I know say these days na flight they dey use. Make they go perform some ritual for am. Una know say Judy Ekwensu talk am say instead of her to confess, she's preferring to turn RIP. That she will never confess to anybody. Say she no go confess. Na wetin she promise herself be that. She will never cry for anybody and she will never confess give anybody. Nothing for this life wey go make her confess. E no dey. So my people, as I hear the matter, say him mama say make they carry am come. I say, ah. Before, if person no well, no be hospital they dey go. These days, if people no well, na native doctor they dey go. Because they know wetin dey worry them. Say wetin dey worry them, no be hospital thing. Na the things wey they put on, na everything wey Judy Austin don do, na it backfire o. Yes. Na everything wey she dey wish me, na it backfire to am so. Make una no forget say recently, 8 weeks. Because people dey forget things soon. 8 weeks pregnancy. 8 weeks. Judy Austin use am go do ritual. 8 weeks pregnancy. He use am turn ritual. He and Alhaji wey dey follow. At the end of the day, I no dey see money wey dey carry come out for inside. So so borrow na e dey borrow. So so borrow na e dey borrow. If they treat am for this leg now, e dey okay. The next minute, una go see am. Native doctor, e don go. Why me dey move forward? She dey do her own things. But you, you dey here. You dey here, dey do wetin? Ritual. Ritual. So so ritual na you sabi do. I pity for all of una. Both you, both your mama o, both your papa o, all your family, I pity una. Pity. Na dey pity. Na I still dey pity una. Na so that no go remove una hand for bad thing. I pity una. Anyways, Let them take her to the village. Make dem go perform the ritual. Then make she come back. Dem go start from there. For where Judy Ekwensu stop, we start from there. Since she say na only ritual she believe on, she no believe any other thing. No problem. But only the thing wey I go beg her say, make she comot her hand for Yo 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 body. Make e free the man, because me and you know say e no love am. He want to end this all the other day. He carry pue pue put for the man food. He dey find as e go take kpai this man. But the problem is say the man sef, himself no know. He no dey recognize. He no know where dem for dey chop am. Those of una wey dey pray for you, make una dey pray say make him eyes open, make e for run leave Judy Ekwensu, go meet him family. Na prayer na go be that one, make e for run, go meet him family. I go see una for my next video. Thank you and God bless you.